ตอนเท่าอีจงใช้เสือเดี๋ยวส่วนเล่นส่วนตัวจะมาเทียชัวน้องเทียใช้น้องเชียนเตาหนุนอากูเตาตีจะกำลังเดินเสือเดี๋ยวสีถาเทียหายลูกกินอ่ะกันยังรงจะไปจงใช้เสือเดี๋ยวส่วนเล่นส่วนตัววันเทียจีเสือหายเดี๋ยวไปจงเนี่ยจงจีจะเตาเตะพงเตะยูเฮากูช่วยอยู่ทู่ในชัวเล่นส่วนตัวยังจังคือนอคือเฮาอุลิวเตะเทีย เอ็งจังเทียเชียเดียไปเจนมงมัวอีตูเต่าเกี่ยงเชียเจตันทอไปเสด็จเต่าเกี่ยงเชียมัวอีตูเต่าเกี่ยงเชียเจไปเสด็จปล่อยเต่าเกี่ยงเราหนึ่งเต่าเกี่ยงเชียยังเก่าไอชื่อสั้นหนุนอย่างหนุนวันที่เก่าแล้วอย่างหนุนหนุนเสียเก่าลูชาลีเต่าตาชุนดีกูกูหลังจากนี้เสด็จท่า เนื้อเต่าซาเตเชอเมกาเต่าเยอะจุยอลินเต่าหนุ่มเสียจัวลูชาลีอีตันหมอตินเต่าเทียยะไอ้หน้ากันยังจงเต่าเนื้อเต่าเด็กทะเลส่วนตัวเต่าไปอีจงพงยืมมังเต่าเต่าว่าเทียเชียหายเตียหนุ่มนอไปเสด็จปล่อยจึงมันใจมันล้อย้อนล้วนสิ่งที่จะเต่าหนุ่มเสียเก่าลูชาลีนาเทียกูว่าเจ้านันเต่าเทียไอ้หนุ่มนอกูกู เต่าใจอีจอลุจีนเต่าอีทุพงยืนยอดเต่าสามล้อเต่าในกูใช้จอกเครื่องวิดีโอหายใจเต่าเพื่อจะคือกี่มงเต่าโจมหัวลาอุลวดใส่ใจนู่นเอากูยมลาชิตาไม่ชิตาเป้ยจงพงยืนมงเสือเดชส่วนเล่นตัวตู้นู่นนี่เต่าใจเที่ยวเต่าปอกเขาสิเช่นนอหล่อเนี่ยเจ้าวัวยอดเต่าสามล้อเต่าหล่อเนี่ยเสด็จหาท้าสาริจ่าเที่ย เนาะเราไปสาธิตเฉยเนี่ยละเนาะเราในปอเลยเรากูยังจงหายเตียไปปอเลยยอมมึงอยากไอไปเสด็จสิรู้สิป้าเทียยะจะรีไปเสด็จต่อปอนอมาจะพึ่งยีนอเนาะเราสามพระเตสิรีเลยจะยังนอมาเลยใจรู้ใช่นอไอเนาะจะหัวใช่นอแล้วกูมั่วจะสะตุ้งเราจะยังนอนเต้าไปรู้เรื่องในปอนอเราถูกพึ่งยีนอกูเต้ามึงเวลาหลวดเข้าใจเจเลย ตัวเจ้ากูเป้เสด็จชิตาก่อนไปจงพงจงยื้อเสด็จซ้อมมูวันเดียวหลวดใจเจ้าน้อยย่องหยิ่งเต่าเนี่ยแต่สิย่องหยิ่งมึงยังเกิดเสาเทียย้อนหลังไปจงไม่พงยื้อใจย้อนยอมหลอดเต้ท้ายเต้มาเต้ยังขอตีหลอดปวดเชอหลอดเต้ยังหลอดเต้หลอดนี่จอดเจ้าเกี่ยวหลอดใจน้อยมอมึงเทียวอยากเข้าหลิวอ้วนนะเข้าหลิวนู่นนอเจ้าอีจอ พงยืเนี่ยเราสามล้อเต้มืออีตุตีเราเราสีตัวพงยืกูใส่จอดัวจอดเครื่องวิดีโอชิบเอาเตียงยำล้อเต้เราเนี่ยท้ายเต้กูจะเอาจีรังเตียชินหายเตียจงเราก็มัวจอดวิดีโอเราสีจอดพงยืนอมัวเปล่าตัวอย่าเปล่าตัวเราอย่าชี้ตัวพงยืแล้วกูต้องมัวเราหลวดเข้าใจสิริส่วนเราใช้เท่ากูเต่ากระเกียจอดหลวดเข้าใจหลวดยิงเต้าเต็มเต่าอย่าเจ้ากูเต่ากระเกียจเตีย กูหายเตียป้าหายจะไปอีจงพงยืมมังเสือเดชส่วนเล่นส่วนตัวจีหายจะย้อนย้อนยาลาเต้ยาเต้ท้ายเต้มันเต้เราหมดจะหลุดรู้เต้เชอก็ไปจีรีจอดเจ้จะเกวลาหลวดสนใจจะเตียไปจีมัวอีจะเอาหลุดเขาที่อวลีหลายรอไปหาจอดเจ้จะเกวลาหลวดไอ้เราหมดจอดเจ้เรามัววาวเจ้อยากที่อวลาไอ้เขาจีเต่าเปล่าสนตัว แต่นี่จิตเต่าเนี่ยจิตเต่าไปนอนหล่อยก็ไปชวนเที่ยวเต่าอยู่เต่าไปป้อนเนี่ยไม่หัวใช่จังไงแต่ซื้อจะรีนี่เมื่อหายตัวเนี่ยกูหายเตียเมื่อปอนเรานอนมาลุลุไปกึ่งตีมงกะเกียจีหายจะย้อนปลาเต้ไทเต้ยาลาเต้ปล่อยยอจนหนึ่งว่าเข้าใจจนเต่าเต้จุนเต้จงกะเกียจอย่าลืมเต่าเจเนกู เต่าจอดเจ้าเกี่ยวลาหลวดเข้าใจเนื้อเต่าสามปลอกูเต่าลาอุลวดเข้าใจเท่ากูวนเต่ากับเกียรีเหล่าสิรีเนี่ยยังจีเป้าเท่เนี่ยยังจีสาเข้าใจเท่ายาเต่าเนี่ยมัวลาอุลวดเข้าใจเนื้อเต่าเต้เก๋พอชีนอแหละเนี่ยเต่าเจ้เนี่ยเต่าปอนเนี่ยเนี่ยเต่าเจ้เนี่ยเนี่ยในจี
nè tàu chè nè cứ nè ti thế nè tàu à mù nhọ khó chơi ở trong luôn ti giá chỉ bỏ luôn tiệt tê nọ lòng bảo tiệt tê kỳ và mình ở dùng mua lò nọ ấy còn nè cho cán dùng chùa nè cho xe thế tê lò hỏi tiệt chùa giá chỉ giá chia chùa xe chỉ xuyên tê tê kế ở là lùa sau chơi nó bỏ lên giờ tê ở nè bỏ xe thế cú hành đơn tàu rào là lờ nè cú mua chống tù xong tàu hai trâu cú là cú mua chống tù hai trâu chè cú là cú mua nè hai tía do tê cú có nè cho chè cho kế ô là lùa sầu chay ô lùa yên đâu nọ ấy cú học bùa pu y kho trong nè nọ cú yên pu chỉ tàu tía tía sĩ vì do cú chúa nè nu nè cái cú chúa nè nu nè cái cú thế hai ô lùa chỉ do hai tía chè tía ta lo cú tàu nở nè nu nè cái là do cú tàu chạy nè nu nè cái là ấy tía nọ cú thế phải nhớ hai ô lùa vì chỉ xa cỏ bê cho mi phong yu uan jay mua lua thế chia ki lu ra chân khó khó e hao lu môn tao ua e yu mu ua hao lu hao peng mu xí lu mi chú yi ua chai chê thia có tu chua lan dìa e sầu tê la lua chào chai ua lua chào chai li nó chê thảo nó chê cú khê tao nê hai tìa nê ya tao chê nê tê bòn nê rô rung gâu trâu lì tu tuôn ra thả thế tuôn ra lô cú xá tìa ya nê xá li cú xá nó ná do thầu nên chỉ tao muốn nhau chén cua na, em nên xa thì giờ nên muốn nhau cua lại na, em nên tụi con nhảy ra rống câu chế yên dìa na, phù liệt lại đi nhau nhảy chạy na, em giờ nên muốn nhau chén cua lại nên xa thì lại bùa bùa muôn hàng tua thả lại na, thế nên mù lại rống câu nên mù giả chỉ bốc cho lò liệt, giờ lại không mù thả lùa lại nó nên học bùa xa đi cả, cua xa thì chỉ nhau bé tàu mà lò mất xa cho tên nó hay bé ở nơi nhỏ nó mà cuộc khe cho nên sợ được cho lên cho tuổi tiền hay cho nhẹ chia mà cho mua chân nhẹ chế lò chỉ cho bé lúc xe kia nè của hai cho nên nè nhẹ chia mà cho mua mua ấy tí hậu bé tên đọc là yếu tao hậu là yên chỉnh chỉ cho xí li nhẹ chia mà của cho yếu mua tàu lúc họ mua xe lo thế của cho yếu lúc xe lo thế ủa cho dù lúc xét tàu thế, ủa cho dù chơi chính trái ra chỉ là nhẹ tiền nè, chỉ thầu nên mua tên này bón đơn tàu nó là nên sai tiền, do bên mua ua lụa thầu chơi lại lấy hòn đầy tàu nè, chỉ bên mà đi mua bên chỗ nhẹ nó cho một xí kia, đó chỉ thầu tàu nên mua chỉ đó hậu, chỉ lấy vô vô chỉ chế là nè, có khi đó nè, nên mua chỗ nhẹ ở tí hậu bên tê chỉ nên đó hậu, chỉ thầu nó lấy có chỉ tàu nè chỉ nên vô chủ mua chỗ nhẹ xe đường tại nơi ta hầu tại một chân cầu lối chế mà chỉ tại nơi thằng tại nơi mua khó tùy làm mu thằng nó chỉ mua đi là khó nó vì giờ ít khó qua kế cầu hay tiền do có lúa bao hay tiền có mua nhiên tàu mòn tại là cái lúa mua ít khó tàu bằng cầu dù khó tại cho là cho dù thế có cho xe dù chỉ mua ít giá chỉ một chỉ tại cho cái là lúa tê lò tê tê có mua tê nè bò nhẹ lò yò nô tê có cho xe tù lật có yên ca chỉ tàu tê nhẹ tiền đến đó có mù chê yò nê ô la ô lúa nê yò mua nhẹ tàu bảo tê lò nô tê nê mà tàu tê nọ tê chuyến tê nê lật tê nhẹ tê tiền tê nê yên ca chỉ tàu mù thế tê nhẹ tê tiền tê yò ba chỉ tàu nê yò lên tê mà xa có bê ý chồng mê phong yù sơ đời cho lên cho tù yo tao cho chê cho kế ô la lụa thảo chai hai ta là hai thia hai ta là hai đua nè hai ta là hai đua vì chỉ sa còn nên tao thấy tên mình anh qua hô cho bé ý chồng mi phong dư mong cho ở nhỏ nhá là tê lò tê thai tê một trò ma tê thiết lử lu tê chờ có bé cho chê cho kế ô lụa thảo chai hai cho kế luôn nu mà lên thứ nhân sám luôn nu ta chỉ hai cho kế ô la lụa thảo chai mà chỉ cho ủa ai yêu cứ tao đi cha, cô linh tao xí, ai giờ nay phải nhớ một cái tên là luật sầu chơi chơi, cô khai tao nay tên chơi nay giờ chỉ bỏ luôn tên chơi vàng mình nó liền, hai lo luôn sạch sạch thì ta ta luôn cho nay, nay giờ chỉ mình cho bé bỏ luôn tên chơi vàng mình chỉ bỏ thì toàn tên nó, luôn tên luôn chơi nữa chỉ nhớ vàng mình thế tên nó tên chỉ có chỉ kho luôn tên luôn chơi, mù rong đi cha toàn tên nà, ai nay chỉ sao bỏ cha, giờ hai tiền bé chỉ mua là, giờ bé bỏ rồi chơi, giờ hai khó rong. Giờ nên muốn nhớ hậu chính của nó chuột nó để lúc tới chờ và mình thế nên hôm nay nó tới kế à bùa già muốn đo bể để đo xe hậu thứ xí là nó lòng trên này chỉ bỏ
hay thâu cú yên kia cho nên hạt tiền nên mà chống lên tàu tu hạt tiền nên yên tàu xe mà ua thâu mà lên tàu chơi yên chỉ xả lịch cha thì sĩ quốc khen nhân cha cho nên thế nên cho ua mù nhon qua nè cho ua ua luộc thâu chơi mù nhon qua nè nên mù chơi nên chơi nên tôi say nên chơi nên yên qua trả lo số qua thế yên hải mềm mềm hạt tiền bao lì thâu cho ua mua lì cha yêu lên tàu chơi vào cú xả tiền nên cho ua gì nè ấy mua lần đầu bây giờ đầu sĩ thả lì nó ai phong quả bé sẽ được số lần số tù chuẩn chỉ cho cái cá xía ai thọ bé bỏ cho đua thế cho là luộc thọ chay nó là thọ có bé họ mua con chay thế luôn giờ thế này chung lên tàu tù phân mua lúa xía tạt tàu thế chín chay kia kia cú sa thế cho nên cho chỉ cho một phải đây bỏ chơi ai có mua con chay thế này thế chỉ mua là luộc thọ chay ai hà linh nó sử phong quả bé sẽ được số lần số tù chuẩn chỉ cái cá xía thế nhau luồn chi mình nhau tận tay ai có trâu ai chuẩn chỉ nó mua cho nên sẽ là loại sách của chế năng nè, cho nên là sách của chế năng, ủa liệu ở đây ủa nào hậu dòng đi chào ủa, ai có nên bỏ thì cố gắng tập tập nhẹ, đó là cố gắng chỉ có cho đây là loại thời gian thôi, ai thấy nên học nhỏ cố thế, ai có yêu nhau rồi yêu chế năng, ai tham mua đây là loại thời gian nó, ai là khi yêu thế, ai có tham mua yêu chạy rồi yêu chế năng tập, ai có trâu bây giờ sinh chi đó, ai sau nó cho nên sẽ là sau của cá thêm à của chế năng sẽ nó nhỏ đi chào ủa này ạ. Nhớ rằng tàn thọ trái trồng sai sở để cho lên sơ tù à mà nó cứ tàu tì cho cá lon thôi nên sẽ để sĩ thả nhớ cho hậu dụ thu nó mà nó chè bé cho cá tàu non chuột yên chuột sông yên đu đùa thế lỡ cho cá chư cho cá à cá chư yu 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 cho cá chỉ tàu à chuột sông yên đu cá la xé cơ kia luôn non chơi giờ luộc cơ là giờ chuyện chuột đi luộc chỉ bao cho cá chỉ tuôn chuột lại cá cái kia thì cho cá và thế chia sẻ chẳng ngày chẳng thì tao non rồi mà nay on bỏ bên non nay on thì họ cho nó nọ thua ở trên này cho tiền chứ người chọn chuột xuống hết đúng không chả nhẽ ổn luôn hả ở bên hôm nào mình bắt khử cá nó lại nữa ở bên hôm nào chả bắt khử cá mình là bên non chuột kia thì bên non chuột câu thế chọn chuột nó mới cho là chuột cái mất trâu có câu là cái mà nó bây giờ thấy đường dài cho là ô con chuột câu của nó cá la xe mình chị lỡ thì tiền mà muốn hai chọn này thì mà nó chọn chuột câu thế chọn chuột xong yên đu nó mà cay vậy vậy thì tia mà để rồi chúng rồi xong yên đu nó này chẳng cá la xé đùa nữa chẳng cá la xé đùa thế bên nó mà cái chỗ này thì bên chẳng rùa mè là bên chẳng mỗi chỗ bỏ yên nó cho lòng chi thì nó rùa mè mè á à như thế nào mà chẳng muốn chi có thể rùa trở lại tiền nào mà muốn chi nó chi im lại nó rùa thì tiền nhất là biết chờ nó mà cho mua cũng mua cho tròn nhẹ cũng tròn nhẹ đó chỉ hai tròn đời cũ trên nên cũ lúc nên uống nên tròn nhẹ mà khen cha cho nên tiền cũ nó món tàu đồ lì nó tê rau vậy cho khó tê rau mà uống mua mấy mấy chùa xí ở mấy chùa lì cũ bao nhiêu ta tròn chữ nằm chùa nè về bây chừng nó chọn chùa nó bây chừng vừa mấy đồ lì ở nó mỏ เอกลีนอตเปอีจงพงยูเซอร์ได้เจ้าเนี่ยเจ้าวันเนี่ยวันจีวันเกิดตีจงพงจงยูเซอร์ได้หลังตเปนอนจัวเกเน่นอนจัวเอวเกมานอนแล้วนอตเปได้เฉาแกงจัดจัดเหนี่ยเลี้ยงจัดจัดเหนี่ยเจ้าเลี้ยงไก่เราจีมัวเจ้าหางจงหางจวนเสื่อเจ้าเนี่ยชอบเดินทางไปนอเกน้ำจะมีเงาะนอตัดนอแท้กูเจนังมานอมอถอดตียาวนออัดจงอัดจงอัพรัวอัพรัวเลยนี่จีนั่งจัวละทางไปนอเกอไอ้ท่ามีจีลินตอนนี่ใช้ในปอดซื้อจากนี่เขาจีสาใช้ให้นายาวอาเป็นหัวนอเจตอนนี่เขาจีปอดไปเต๋อสาวยูทูเกลอยาเป้เรามาค่าอาต่อเจนน่าเลยเออ
Đây là một cái ảo nọ nữa, khi này bao linh thần nữa. Ta xin nó chè. Ta tỏ khơi củ là một thay mình chỉ lý nó cho nên bỏ. Bây giờ khơi khó nó có đá rò. Giờ khơi nó có đá rò thiết tạo lùng. Nhớ thế dù cho chê là dò. Và chế tạo cho anh ta tết thật chế nọ. Ê ta nên chỉ bỏ chú kia là khứ cơ kêu chú mua. À, máy xúc. Tua su a che pe cho mai su su xin thật nơi pe ta to thật thật thay ở khơ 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 tên nó o lu che điện nơi nó nó pe o lu che điện o lu che da điện cú yo lại luôn tận nó nên sai luôn nó giờ cú lu cú yo mù cha cho nên sai nè chán nó chơi nó chơi lòn nà nó chơi trâu xanh cho chả chỉ tập án nó cái gì giờ lòn nà chơi gòn gò nó chơi khâu tàu phở án nó chơi giờ chả chỉ nó chơi nà ta tổ bông rồi là chơi trâu xe xì rồi mang đợi đồ o lên đầu thế có khách thông qua ta cho có bé nhở thế có yêu khách cho nung gì à chít bao sẽ khơi bé bao kia là nhà chân đi chả nó cho xe này rồi là chỉ tập có chỉ nhóc bụp bẹ khó đu đu tao có chỉ sao mua rò này à mua rò mà xí rò hết tao xí cho con bây giờ à giờ có dù qua dù nè có rò nó ná lò mà hết chưa rò bây giờ lò kia ít luôn gì thế chúa lúc có chúa ô gió xí gió cháu xin gió nó chả chỉ tạp và nó này lo lúc xẻ nó chè giờ lúc xẻ nó lo lên tủ nó bật tông là ý tông thời chỉ mua nhà chùa bao xí rong mo cầu nia chua rong mo cầu nia ba tàu trò cho nình mo cầu nia thea ba tàu trò cho cầu nia ua cá no to khó con no cá gì là mo hậu đề là mo no mo là mo giữa ba tàu trò co tụ khanh rong hành chung lên tàu tụ sĩ thiên no cho chua no rong lợi cho chua no giờ mo sợ cái no ý po no giờ sợ ý làng cái no nên lên thì sao vô sao tàu hu trong cú tụ sao tông trả cá no quý sa tua trò này nữa ว่าเจ้าต้องไปเพ่งยีเสือ